Cash transfer payment folem tropical cyclone las yia bae hemi stil gohed. Hemia afta we Parliament i allocatem wan bajet blong 700 million vatu blong program ya. Jamie Brown i ripot. 66,000 household hemi target blong gavman i mekem rollout blong cash transfer payment long hem long yia ya. Folem successful allocation blong cash transfer budget long Parliament long las manis, Minista blong Finance mo Economic Management, Honorable John Salong, i talem se bae program ya i mas rollout bifo en blong yia. Mane blong yumi, be wanem we hemi tru se yumi provisionem 700 million i stap blong yumi save statem bisnis blong cash transfer, mo bae i mas be done definitely bifo en blong yia. Bifo en blong yia 2024, bae yumi mas mek sua se yumi activatem payment system ya we bae Vanuatu Post bae i onem, mo bae hemi save transferem monies from government i go long 66,000 household heads, and ol 66,000 household heads ya oli save yusum digital money ya blong mekem transactions wetem ol vendors o ol stores blong oli save pem ol goods. Honorable Minista i talem se i gat wan task force i stap finis we Director General blong Internal Affairs bae i lidim blong komplitim ol registration blong 66,000 household ya. Komplit, bae i gat wan task force we DG blong Internal Affairs, Late Ferry Maito, hem nao hemi chairem. Olgeta nao bae oli responsible blong mekem sua se i gat updating blong national IDs mo validation blong ol national IDs blong clarification as to hu nao oli household heads. And yumi save expectem se as part of preparation blong referendum we bae i hapen long namba 29 May, bae i gat task force ya i mekem wok blong hem blong save validatem 66,000 household heads we yumi expectem se bae yumi transactem bisnis ya i go long olgeta. Long amount we bae wan household i risivim, Minista i talem se bae 700 million vatu bae oli divaedem i go long 66,000 household. Hemia nao yu luk 700 million ya, divide by 66,000 households, bae yu save finis namba ya. So i no bigfala mane tumas, be bae i statem blong yumi save yusum system ya blong future. Wetem simple math ya i lukim bambae wan household i risivim 10,606 vatu taem we ol registration i komplit mo oli transactem ol mane. Jamie Brown, VBTC News.